Samson terang lapen Timothy terona tum pitor lek thia hem PMAY jia hematangka buk pilap. KSA arnam lang pia rotum Pini executive meeting ajay mek kedeng. Samelang so hi thie dungalong cheke roye hemkong long chingthang lo. Kardon nili Abirta than bang hi sami merely intik tharpi aprangsi Northeast Karbi life ke langara doan napan kardon baje diklo kardon tangte Pini prime time Abirta leng ton pen arju konikha. Samson terang lapen Timothy terona tum pitor lek thia hem PMAY jia hematangka buk pilap. Lakhain ko rapon nilip MAC constituency ke parlo angkang apar lang so may piarong amekar pitor lek thia hem PMAY jia hem so kedamtang 2018 to 19 ningkan pen kiki mahem ningkan truck pleng deranta patang tesi ingnam pamande namat Samson terang lapen Timothy terona tu pitor lek thia hem bengalong first installment lapen second installment atang kanta vuk pila bamat block gram sebak bimal milik BDO AE lapen JE tumadimaklong dam hai hedet. Digital India lapen poribortona sarkar Karbi along DCM Dr. Piliram Ronghang ke ja sarkar ingtang kring pen ke ja pona porahut apar lang sumepi along sarkar pen kipia hem PMAY jia hem so kikim pitor lek thai hem code number lake AS 1661671 hafwal wetlang laswa hem so kikim pivekatum supervisor Samson terang ke lang sumepi hawar mojari terona ronga me karlo lapen Timothy teron ke lang sumepi hawar risak thebi binasing terona rong me karan chot kali Nilip Development Block BDC Chairman Arputa Kikitang abang pulo. Lapuson kiduk kela karar tumaphan kelang kapaching bardu nangji arpu ke dovek Nilip MAC popitro rong piahin penta thangna rasai deng confident. Tela bang so hem ke gikim tum ke kumaman ne hang. Gikim tum ke Samson terang pen muthi teron hai. Kela a mystery ke claim nan bang la dak ni tum rong si le hai tame la paisa ke en ben ajoi ni si la tum danak patang hek sedal hai paisa en bota he ni an adlo tame kamang ke chun sedal a hem bang na patang pi pe de adlo hai paisa bata ne lai tang paisa bang bota he ni lo ke lai ta no na piche bang pa malata no na phi bang pe pin lo ke bang la tum bang ke la nang ke dang tame bota he ni lo he na lang ke patang pu bom lo he ke pu ke tame patang pi pe dal intena le pila la taman pu ge tang we nei patang pu no oh matha ke la pu le he na jong si nang patang yi pi nang patang jong si neng hang pate nang patang pi nang pu pia lo di hen dang chin ji ding da Jokyo lapen Andilson rong pa report Northeast Karbilai. Tangte Pini adun thu arsigjit lapen akenang soda Abirta leno nang tonpen arjumanik thak. KSA arnam lang pia rotum Pini executive meeting ajay mek kedeng. Pini pai che kloni pai thong ke bar ni arnam lang pi jutang aklamalong KSA arnam lang pia rotum pen ingdeng hini executive meeting kapaman pon. Son si Pini arnam lang pia romai phu anil son terona hin pen mai japon lin si agenda ke thoman chiparai pon lo. Son si agenda isi lagi education awareness lapen ingdeng hini lagi anti drugs awareness lapen ingdeng ke thom lagi arnam lang pia long mate diopani hawara long angtang pen ke banga tumaphan Karbi atom banga khai phan ke jorlong le der je phan mate ke khang dun je ke nang sot pusi KSA arnam lang pia romai phonol son terona hin pen pherang kyang no nang than pachini dun. Rangsi pirangke abitum tupan nilitum tu charge song pen korgang thullo asi pini litum ladak arnam lang pi do charge song arusul pen nilitum pini ladak second executive meet ke paman pon along nilitum ladak arnam lang pi jutang aklam long nilitum pini ladak second executive meet nilitum deng pon lo asi jasemet pet nilitum pini ladak lo charge song pen nilitum kachiparai pon isi hini litum
arsik litum ke ciparai pondo la sila bang so long litum ke ciparai pon abang kelalo kicheng si nilitum ladak low ki charlie osumar latum phan ki bang jia porhut koson pen si charlie ponang jima la pen kopi agent step ke en pon si ki bang jilang primary section atum mata grassroots level ki charlie tum alang litum koson pen si charlie ponang jima laya putak nilitum jasimet pen litum dak low charlie song dak arnam lang pia ru pen litum chingwai pon pedo la pen thu aku nilitum ki bang jilang porhut la low ki charlie mo marto phanilitum isi ni activities ki paklang ponje phans tami nilitum low charlie song pen litum ka sik mix tami dolo la pen thu nilitum la dak pini agenda hini long litum ki perai pon ke lan lo nilitum non malong risoi jang atum jasimet pet kichutap mate isi drugs aharmu kilit pi ka jok nilitum sami pini tame dak anti drugs awareness tame nilitum deng pon thuji pus nilitum cheparai pon thulo kidam tanglong tame non nilitum at present tame nilitum labang so anti drugs campaign ke nilitum dodi sangse ajo phirlo tame nilitum labang so anti drugs sabang ke nilitum kai kita muni to phan kilang charis tame nilitum cheng pon bomlo kidam tang apor hut tame nilitum anti drugs awareness ki campaign pina ana muni retum se aning ke chilart tame dolo comments tame litum mesen comments dolo la sa ku ki bang jilang ahut tame nilitum la high awareness anti drugs awareness la pen child marriage awareness along tame nilitum ki bang jilang ahut tame nilitum la high awareness ki deng ponji phanitum chi sik pon dolo la pen thu non ki bang ji agenda ke thoma bang ni tum che prai pon ke ladak lo ladak ni tum arnam lang pi ahawara long jasmet pet pinang an ang tan men ke bang khai tum ladak long le ki nam pen pinang an ilitum karbi ahawara long le ki nam pen settlement ang ki do je phan mane tum ke business bepa na ke claim je phan along le hapre hector sector sang ke nam pen nilitum ladak ahawara long lasona kisung do kok lo asili tum jasemet pet tami pini tami tum chingwai pon lo la haya long le a protection abang kali tum lo charlie asong ben ke mentunita pije chiruire la pen kumad ne bang pujong si la haya long le along jong si ki jordet polotang te hal so mun adai chen nang chi puchi tum lo charlie asong pen tum che tik pon lo jong si alang li tum la dak long le ki jorji jong si dokok polotang te ni tum lo charlie asong pan isi pen isi ni tum hane pe chini pon pe polotang te hal so ki jorve kamunit tame adai chen nang chi pusi tum lo charlie song pen tum chiparai pon la si ahok pet lo labang so long le ilitum yong si jorbom polotang te ilitum kiwang jia por ilitum konas lo do po mane tum li samen pen po banga khai long pe la so compromise wang po long le ke punang jorbom po nang jorbom te kiwang jia por hot ilitum isumar isu tum kunalo ge do po lahir protection ilitum pini pen jong si deng pon pe polotang te kiwang jia por ke ilitum lo charlie song gali ilitum imumar tum anta ilitum imbola po las nona thak ilitum theklong lo even manipur long ta sona thak lo haladak kichari along hadak mane tum ke tonte jok si longli alang to protection thek jok si pini haladak stame same situation alang tum podang kok lo la sona thak si ilitum kiwang jilang apor stame ladak ilitum hawar long jong si high protection jong si klempon pe polotang te ang tan ben kiwang amuni tum ke ladak longle nang nam bom po longle yong si bang yong si nang nam lo te la ke district anta bang nang ti semar je ja kong kok po bang sa hem pu pinak po la si ilitum kiwang jilang apor hot ke longle ki georgia bang pustame ili pen kapre ka khaya phan ke jorpon pe det nang chi pusini tum just met pen lo charlia song pen ke nili tum che parai pon lo Karbi ang long japro lang sopen Agustin Rongpa report Northeast Karbi Life. Tangte pinya adun thu RCG la pena kenang soda Abirta leno nang tonpen arjumanik thak. Samelang so hi thie dungalong cheke roya hemkong long chingthang lo. Pini pai ni pai thong kep ar ni lakha krepli korkan thi constituency ke parlo samelang so hi thie dung PHE theng no along langlok so pen cheke wan hemkong long I hear do jot pen kaching thang pon.
Chethandam sinang barla por hut non malom arve chibit me pina jok pinang an samelang sopen langlokso towar pike henu ahir kangtang sukali samelang sopen langlokso radum ajo phirlo kidam ke bang kisung thekti kapor ang bongla puson sarkar penta 5.5 atowar pi manduli pen langlokso an aparman selampon bomdo bonta arsem kido hem konglong check roy non malom chibit me pina jok towar kidam ke bang kisung thektik lo Kedamtang samelang so police station OC biplop da sahin pen sitame check arlong abeha ke klema tumaphan RG ding thloi pen than pachini pondo samelang so pen langlok so towar pi selambo mahut lapen barla por hut ke arsem ke do dang ke onga hem konglong cheleng nang nilang ing ton pon nang po kalite dak radatum kedam ke bang ke so un e chepon chewana ki sung dokokji puthan de phita aron karkan pona jok to via jo por phai sir ke phapor malom langlok so pen check wan bom hem konglong I hear ing tang rak pen adang janglut si chingthang pon check ka chingthang loka hem konglong registration a phai lake AS 25 A9027 hello lason se hata khorar tum kaning je pon la pen ka chuni ripon non barla por hut cheklo joni bak arsem ke do hem konglong khangbek nang ji pusi ning je pon den ta ghat pen Mizoram hanse report Northeast Karbi Live Tang Pini prime time Abirta lapuan si kang toniklo kadu ka ve phan ta kurbang thu lapen to me thak me kardom